Kas digitoy ada papateg anay surat iti linaon ti Biblia nga digitoy isu ti pagtaraon tayo nga adda a mabasa. Daytoy isu ti taraon a nakired nga sumrek ti panunot ken ti puso tayo nigitoy. Haan nga sumrek ti ngiwat nga mapantikyan ket may lemmeng tinalimeng adiso. Tanood datay ti linaon ti Biblia sabali dati aba nagkakabsat isu ti taraon iti espiritu gapu ti linaon ti Biblia. Hantay ko mga aramatin laeng nga sumrek iti ngiwat ni kita nga banag no di ket sumrek ti panunot. Takas kinunana iti babasa iti Hebreo 5 iti 14 ngem iti nakired taraon a nakired may paay kadagiti tattao a nataenganen kadigidjay agapu iti pannakasaasda kadigiti riknada nairamdan ta ti mangilasin iti naimbag ken dakes. So digiti kabsat no adda tayo datoy kadigiti napudno nagdaydayo idi ammuda iti agilasin iti naimbag ken dakes. Ket kastamet kada tayo mga kabsat nga mutayo met ti agilasin iti naimbag ken dakes. Tadigitoy na inspirituan nigitoy may bagbagana nga taraon tayo nagturong iti Dios. Takas mabasa iti unguna Korinto 10:3 ket manganda amin iti dayjay metla a pagtaraon ana inspirituan. So iti kabsat ti taraon nagturong ti Dios taraon ana inspirituan. So nga tayo kabsat kas agipalawag tayo igitoy maawatan tayo kuma karigit ti kay papadan igitoy asursurat. Takas kinunana iti umuna Korinto 9 iti 14 kas met imbilin iti Apo karigiti magaskasaba iti banghelyo agbiag da kuma agapu ti banghelyo. So digiti kabsat ti bagbagana nga pagbiag tayo gapu ti banghelyo digitoy taraon iti kararwa iti tunggal tao. Isu nga awaten tayo kabsat kadagiti kay papanan digitoy asursurat tadigitoy isu tinapudno nga napili ken ubiso nga agturong iti Dios nigitoy akay papanan na. Iti muna iti Timoteo 4:6 no ipalawag munto kadigiti kakabsat dagitoy abanbanag si kanto iti maysa a naimbag a ministro ni Jesus a nataraonan kadigiti sao iti pamati ken iti naimbag asursuro a sinurot mo. So digiti kabsat kas napapateg anay surat. So digito iti pagtaraon tayo gapu ti sao ngagturong iti Dios. So digiti kabsat kas digitoy pakasaritaan pakaadalan pakatinggaran ken pakababalawan digitoy akay papanan nagiti asursurat. Isu nga aramidin tayo ti pagsayatan tayo gapu ti pamati. Tala kabsat han laeng gapu iti religion laeng no di ket iti napudno gapu iti panagpamati nagturong iti Dios. Isu ti napapateg kakabsat isu ti panangila salakan tayo iti bukod tayo akararwa a makadanon iti Dios. So digitoy kakabsat kas sagabaan tayo so tuloy tayo kakabsat iti agsukimat iti napudno
adalan tay tidalan iso na pong Hesus Kristo mangiturturong kada tayo nga adda sa dingat isuna ket umayto ket ikuyog na tayo nga kas kinunana no dumteng iti panawon tada ijay ti bagbagana nga Jerusalem sa dingato ngagwaya-waya nga iso iti ina tayo. So dayjay ti insagana nakakabsat no isubli tayo ti binulod tayo abiyag. Iso ti napaypayso nga adda kadagiti mabasa iti linawon iti Biblia. Katagyaman na kita sa ama nakabalin iti so amin. Amen.